comprendre qui nous to sommes, push young people to understand qui who ils we sont are, réellement. we really are. Je vais inviter la fille de son papa, I'm going to invite the daughter of his father, Narcias Ngamala Evondo Astrid. Tu peux venir? Astrid. Viens. You may come. Monte même là-bas. Révérend pasteur, chers hommes de Dieu, ici présents et ailleurs, distingués invités à vos titres et qualités respectifs, Shalom. La journée d'aujourd'hui, 26 novembre 2023, marque aussi la dédicace et le lancement officiel de l'entreprise Congo Logistic and Supply Chain Development ou CLSD en sigle créé par les managers Patrick Madika et son associé le pasteur Daniel Ebondo. Sous vos applaudissements. Je demande à ces deux hommes de s'élever pour que l'Assemblée rende gloire au Seigneur Jésus. Merci de vous asseoir. L'entreprise CLSD a obtenu tous ces documents dans un bref délai sous la compétition de son conseiller juridique, le maître Arsène Kassongo. Le maître Arsène Kassongo, levez-vous pour que l'on honore votre grâce. Applaudissements. CLSD El Sahel nous offre ses services suivants. La formation des entrepreneurs sanctionnée par un brevet de formation après un mois de stage dans plusieurs domaines. Conception des projets d'entreprise, conception du business plan, supply chain, management et business. L'accompagnement de nos étudiants entrepreneurs en dehors du pays pour la poursuite de leur formation. L'organisation des salons et conférences d'entrepreneurs sur toute l'étendue nationale pour leur autoprise en charge. L'import, l'export et transit. L'achat et la vente mobilier et immobilier, l'installation électrique et la réhabilitation des meubles. Après l'obtention de ces documents, CLSD a trouvé des partenaires sud-africains, nigériens, bref, le partenaire dans plusieurs pays anglophones qui n'attendaient que sa dédicace pour se lancer. Vu les opportunités que nous offre cette entreprise, n'hésitons pas de sauter sur ça en entrant en contact avec les responsables. J'ai dit et je vous remercie. Merci, on applaudit.